Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 17 tarík Októbar 2025, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Arkanor sóoror elakat hárkot bicí gorí aiyér militari fanir lainor fóuj ókkole. Bangladec edde Arkanor baáre Bormar ikká loráittú basibálla giyé goi de ítarar nam gram loibálla niyalai diyé forman. Bormar militarir búthore nabiccác gorédde hétolla nozor rakíbar dái node faraibóu hoiyé European Unione. Bormar abadir manúic ekzone anda uggúar dóre hái faribálla kura boçái faribár hotá hoiyé militari lidare. Hóboror tofsil. Arkanor cóor Sanda, Gua, Rembri, Pauktu edde Mongdo óite Arkanor doriyar hañsá cóor ókkolor hañsé yar hoek dinor bútore militari kounsile fanir lainor nevir fóuj kuwot boçái lorasorar hárkot ókkol bicí gorí aiyédde dahá zar buli eriyar maincé hoiyé. Sanda edde Ngepli doriya sóoror hañsé doriyar mazé nevi diyán accíl. Ehón Októbaror foóila háftattú cúru gorí nevi jaáñs sóuwan lóti kuwot boçái Sanda edde Guát aáza gorí dhoóñr hátiyar ókkol loi maredde yó asé buli hoiyé. Októbaror 9 tarík Sandar Ngepli sóoror muúntu doriyat nogol maijjé dé militari nevi ókkolottú Sandar ata hañsór elaka ókkolot nevittú tuf ókkol maijjé. Edin Gua cóoror Fúñiya farar fossímot doriyat nogol maijjé dé nevi jaáñs ókkolottú 11 motta tuf ókkol solaiyé. Mongdo edde Pauktor hañsé doriyat nogol mori táikke dé nevi ókkol hoek dinot aázar hárkot ókkol gorédde étolla eriyar sóoror hañsár faijja ókkol bicí sinta gorér buli hoiyé. Yar hoek dinot Mongdo doine Citafurikká sóoror hañsát nevi jaáñs oijjé dé yá faijja ókkole jaáñsor abas húni sinta perecán óiye. Pauktor fossímor Furunga diyar fossíme doriyat asé dé nevi jaáñs tinnán lóti Cokfu edde Mongdot aáza gorát asé. Endilla gorí nevi ókkole militarir kabut nái dé cóor ókkolor sóoror hañsé aáza gorédde hárkot iín loráir dómki dedde buli tadarot goréiya ókkole tobsora goijjé. Ehón militari kounsile fanir lainottú hámla nogoríbou dé hoói nofaríbou dé ei surotot asé buli hoiyé. Yián óilde DMG report. 2024ot Mongdo cóor kobza goríbar loráittú basibálla Bangladec edde Arkanor baáre Bormar ikká giyé goi dé Rohingya ókkolor nam gram fakka gorí loibálla ei torfóttu farar zimmadari dái ókkolore geilla háilla forman niyalai diyé, ziín cóoror hókumoti zimmadare farar zimmadar ókkolore matái boirók gorí baade hoiyé dé. Góror foribarik hagos mozin borabor fakka gorí nam gram loibálla hoói muthé 2024ot giyé goi dé ítarar nam gram loibálla hoiyé dé, 2017ot giyé goi dé ítarar noó buli yó hoiyé. 2024 loráittú basibálla giyé goi dé Rohingya ókkol ítarar górot wafes aái fare fán intizam gorér. Bangladecór ekule 2024ot giyé goi dé ítara yó decót wafes zai faribóu, ítarar nam gram ókkol loibálla cóoror zimmadare boirókot hoiyé buli nam zahér nógoré dé farar zimmadar ekzone hoiyé buli hoiyé. Yián óilde Mongdo Daily Newsor report. Aiyédde Disembarot militari komicone goríbou dé búthottú biccác gorí nofaré dé notija nilibóu dé étolla Bormát tadarot goréiya dái defaráibar intizam nái buli European Unionor insáni hókkor hás nomainda Kajsa Ollongrene geille háilla Malaysiat goijjé dé hóbori ijlasot riportar ókkolore hoiyé. Militari hókumote murubbiyana gorí intizam goillé muthé ekkán notija nilibóu dé buli yó hoiyé. Bormát 2021ot militariye hókumot kobza gorí baade lóti fura decór bicí elaka ókkolot inkilabi fóuj ókkole kobza gorí raikké. Militari hókumote nafa dóri táikke dé hókumote fura dec hísafe bút gorí nofaríbou dé yián militari lidare Oktobaror 15 taríkor din ekrar goijjé. Kelle 2021-ot vút gorí tulí diyé dé awami dimokresi hókumotoré lamai di baade militari hókumote ítarar hókumot goráre kanuni banaibálla ei bosór goríbo dé vút ibá nokoli jali vút óibo dé buli fosimor mulluk ókkol camil dec bidece tonkid ókkol gorér. Yián óilde Irabuddir riport. Bormát kúrak kulafán militari komicone towajjo di ahám intizam gorá hísafe manúic ekzone kurár andá uggúar dóre hái fare fán kurá bicí gorí borái falibálla hókumot kobza goijjé dé militari lidar siniyar jeneral Min Aung Hlainge boirok uggúat hoiyé. Elaka mozin mas, gusto, totorharir borkot óibálla yó kéti bari edde fala, fusa, zum ókkol banai abadi mozin kúrak borabor óibar borái amol goríbar zorurot dé yián. Misal hísafe Rengunot 7 miliyon abadi tákile yar eddok 3.5 miliyon maincé ekdine andá uggúar dóre háile andá 3.5 miliyon lagibó dé tolla kurá 4 miliyon loti fala foribó buli hoiyé. Yar baade gulagala aró bicí gorí nelai faribálla kéti barir zaga zomin borái batti bara asé dé kéti barir zomin ókkolot ek ekat niyome nele dé gulagala borái nelaibar ham goríbar camil rui, tula, kofi, am, robar, tam óite gulagalar gas ókkol kamiyabir sáte ruibálla dé mukarar goijjé dé bajet mozin hórca goríbálla zorurot buli yó hoiyé. Militariye hókumot kobza gorí baade sasaman ókkol sair guna loti dam uri giyé goi dé Bormát miliyon miliyon manúic soil, tel, nun, moris, fiyasor dilla háibar saman ókkol kini hái nofaredde ei surotot óiye. Fet bóri hána hái nofari búkor samna goredde manúic ókkol gelle bosórottú bara 3.5 miliyon hañsé hañsé bori giyé goi buli duniyar hána finar kúrakor intizam WFP ye hoiyé. WFP loi búk hótom goríbálla banaiyé dé duniyar kúrak edde kéti barir dhái FAO ye gelle 4 macor bútore hísab gorí nelaiyé dé hanga hotspotot malumatin dahá giyé. Yián óilde BBC edde de Irabuddir riport. Arakan Rohingya Television Newsor hóbor ókkolore diyan di huni hósla afzai goijjó dé yiánolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.